Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Shiqshaq paw-euq garkawv-anr noeqtsov taq-euq tsawrhaq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf, saflar paw taf-eu deuq-anr noeqtsov taq nar-aq, daef-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq za-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, ghawqmya pov tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawfmaf yawqha-euq nuinoeq nae taef-aer yawdaef daef-eu mirnae, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu garma povluf-eu mae. Aqyawfmaf shiqshaq paw taf-eu arner zaqnanq pyeuf-awr, mirtsaq-anr taf-eu shiqshaq paw taef-aer noeqtsov taq-euq mae. Mirtsaq heu-euq nuinoeq nuilov nae bisheuq ghae-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerdawq aer-eu, shiqshaq paw taf-eu garkawv-anr noeqtsov taq-euq tsawrhaq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar-anr noeqtsov taq-euq tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq jav-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, zifdan ni nawq-eu lafkhoer yabi jav-eu jeq-aq, yawqjawr navluf yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq mae. Aqyawf nawq naeq-aer jawr-eu gar yawduq baw-awr, aqmyanluf aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-awr, aqyawf naeq-aer can-eu. 2 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 14 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq, nawmaf yawqghaq navluf-eu khoertav javluf-ur. Aqmeq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjawr navluf yawshawr saflar-anr dawq ngaeqcawq-awq. Nawr tiqjeqnav loq ngae taef-aer guiqlanq shar-eu jeq taqbi pyeuf. Aerkhawf, yawqjawr navluf yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-awr, aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-awq. Cawqcawq taf-eu jeq-aq, aqyawf mawf-eu jeq mae. Teumirnae zifdan ni lavsav taq-awq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq sarjax zif-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer cawq bicawq-eu laer aqyawf nawmaf-anr kur-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq taf-eu jeq-aq, tiqkawv lof-aer ngaeqcawq-eu jeq, ghoer-eu jeq, hawr-eu dzaqtaf dawrtaf-eu jeq mae. Ardanq bae-eu sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni Miqyaer ngaeq-eu nga laer aqdui yamawr-euq ma. Miqyaer ngaeq-awr nae kharngeur-eu jeq dovlar-euq mae. Miqyaer Aqdaq-anr ngaeqcawq-awr, Noraq-anr ngaeqcawq-awr, Aqbyaqhaq-anr ngaeqcawq-awr, Morseq-anr ngaeqcawq-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu pawnae ngaeq-eu uqtaf, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali pawnae khawf ngaeqcawq-euq mae. Iqnan keuvni yawshawr saflar pawnae hawr-eu yaerdawq pawnae Miqyaer ngaeqluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr cawqcawq taf-eu lafkhoer aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-awq. Khoer-aq, yawshawr saflar lafkhoer yawdaef daef-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr nawq naeq-aer cawqcawq taf-eu lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf yawshawr saflar ngamaf naeq-aer jawr-eu gar noeqkeuv-awr, aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-eu aqkawq hawr-eu guiqlanq za-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Ngamaf yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu lafkhoer nae aqyawf nae bisheuq ghae-awr, Kali-euq lafkhoer daefzir gorlar luf-eu ma. Hawr-eu Miqyaer nae khaerdar taq-euq jeq mrluiv luf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, yawshawr saflar naeq-aer aqmyanluf cawqcawq taf-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui shiqshaq paw-euq garkawv-anr taef-aer noeqtsov taq nar, yashir-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar-anr taf-eu garkawv-anr noeqtsov taq nar-aq, aqdui daef-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq za-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu nuinoeq nuilov nae nawq-anr taqbi sheuqghae. Aerkhawf, yawshawr saflar nae nawr yawdaef daef-eu gar bi sheuqghae-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-awr, yawshawr saflar naeq-aer ngaeqcawq-awr, yawshawr saflar naeq-aer ghoer mr-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, aqdui Kalizaq-eu daefzir lafkhoer laftav paw taef-aer candav lef nya-eu artiv pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawshawr saflar nawq-eu lafkhoer arghaq pyeuf-awr nae sheuqghae luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nawr aqmyanluf aqyawf naeq-aer ngaeqcawq nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.